I na EPI estudiantenan di Salubridat i Servisio a duna un presentashon di ekspreshon. Durante nuebe siman nan a haña lès di drama, pero nan mester a enfoká nan mes den e metologia di e diosnan afrikano, griego i romano. E studiantenan mester a duna un presentashon individual, pero tambe huntu komo un tim. Den e tercer aña ya e studiante mester prepara su mes caminda e mester por expresa su mes hopi mas amplio usando palabranan grandi, palabranan corecto, uso di entonacion, e actuacion corporal, e oogcontact ta hopi importante. Anto pa medio di e parti psicologico aki bo ta traha riba e persoonlijkheid di loke ta e mucha, e studiante anto. Den e kaso aki nan mester hasi nan onderzoek, nan mester a hasi un quiz tambe online, kaminda ku nan ta bai buska e persoonlijkheid òf e karakterístika di loke ta e Dios i pa asina e por kompar'é ku su mesun karaktereigenskapen tambe. Pasobra si nos bai ocho aña promé ku nos ta bisa di di promé ku Cristo, Nos tabata haya sierto komportashonnan kaba humano den nos komunidat. Pues loke nos ta topa awoki den siglo 21 no ta algo straño realmente. Anto einan nan por a mira, oh, e tempe ya ta tin vengansa, e tempe ya hende ta rabia ku otro, e tempe. Anto tur e aspektonan eigenlijk nan mester a trese awe pa medio di un monologo, tur mester a traha un monologo i tambe un dialogo kaminda e grupo di sinku òf grupo di seis studiante ta presentá esaki i Usando e vestuario i personificando e dios di escogencia. Tipo di lèsnan asina ta yuda e hóbennan ku su propio personalidat i por yuda den e desaroyo humano di un otro tambe. Hopi bia nos ta bisa e lèsnan na skol, pero e arte ta yuda hopi den diferente manera, sea músika, sea den e kaso ku nos ta bisa drama, Pero den esaki seguramente e ta yud'é mañan pasobra un studiante ku kaba SPW, EPI, mañan eigenlijk ta na ayudo pa un otro ser humano, dependiendo unda e ta bai traha. Pasobra tin studiante ta bai studia bèrdat pafó, pero tin studiante ta keda Aruba i hopi di nan ta haya trabou na un stichting, na un instansia na unda nan ta e medio pa yuda otro hendenan, ya, nan ta sirbishi di un otro miembro den komunidat. Pero si abo mes komo studiante ainda bo tin problemanan interno, personal, ku bo no a atendé, paso kada studiante ta bin ya kaba ku un bagahe tambe. I durante e kuatro aña di EPI bo ta yudando nan, guiando nan, no solamente dor e lès, pero guiando nan tambe personalmente, kaminda e ta atendé su problema interno ku e tin, paso hasiendo esaki e por bai fasilitá su mes di konfrontá e problemanan ku por presentá. Pasobra si e mes a pasa den sierto problemanan, pa mi no bai den detayes, por ehèmpel kiko nan ta, kon bo por bai yuda un otro hende ku ta presentá ku di dje? Pasobra e ta dado momento e ta topa su spilbèk i esei no ta e e fuente importante realmente, pero e no ta bon pa bo topa bo spil, tòg? E presentashon aki ta e klousura total di loke ta e vak di ekspreshon di e aña aki. E vak di expressie vak ku mi ta duna aki nan ta unda ku bèrdat e ta ser'é kompletamente, e no ta bai haya expressie mas, e no ta bai haya yun di e kunstvakken mas, pasobra ya e ta bai prepará su mes pa drenta eksamenjaar. Pa ATV Kanal 15, ami ta Farah Boekhout. Cu por cierto tremendo actriz, ta hopi satisfecho y orguyoso di tur e studiantenan cu a presenta, cada un di nan cu nan concepto di e diosnan cu nan a representa cu ta refleha nan propio caracter.